väga-väga sügava äratundmise hetk oli, kui ma lugesin Mari Tarandi raamatut Lapsepõlvi Juhaniga, kus ta kirjutab väikese Juhan Viidingu koolipõlvest. Ja minu arvates peaks see igale õpetajal olema kohustuslik kirjandus. See hakkab lihtsalt niimoodi kratsima sees, et seal tahes tahtmata tekib küsimus, mis oleks olnud, kui tema kool oleks teda mõistnud või teda toetanud. Noh, tema oli, eks ole, nagu ta ise oma laulusõnades ütleb, see esimene või noh, üks võib-olla sellistest kevade kuulutajatest. Neid on alati olnud ebatavalisi inimesi, väga andekaid, väga tundlikke, väga mitte nagu nii-öelda süsteemi mahtuvaid. Aga ma sain aru, et kui iga kool suudab mõista või toetada vähemalt ühte Juhanit, siis on selle kooli noh, väga sügav mõte õigustatud. Ma soovisin, et selliseid meie väikese rahva kõige eredamaid tähti kool ei lõhuks.